Tamam, devam et. Şu anda 100 gram dolum yapıyoruz. Tamam. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şunu bir çıkar kapağı, ön kapağı göster. Basma, pedala basma ama. Pedala basma. Tamam. Bunu koyduğumuz zaman sıçramayı önlüyor. Çok güzel. Yerleştir torbayı, bas pedala. Çok güzel. Tamam. Şimdi seti 500 grama getirdim. Tekrar devam ediyoruz. 500 gram. 500 grama gelecek. Bas pedalı, almalı içeriye. Oh, gayet güzel. Bir kere daha yapalım, tamam. Patron çok güzel oldu ya. Kaçırma falan yok yani. En küçük torbadan en büyük torbaya kadar sıkışma da yapmıyor ürün. Bak. Tamam. Tamam. Tamam abi, stop.